Haino hai huijak koktwmani bisingtwi sangrong sal horo Aguni Pasha Naka point o checking khlai tongmani jorao khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Panisagar thanani police. Paithago bini yago naitugwi manjakha kaisa chisa kuplung drugs kotra, kaisa keypad mobile phone tei khungsa scooty malkhung. Hatio aboni hatidor 15,000 hai wngnai hwnwi sakha Panisagar thanani OC. Brown sugar no khobwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Panisagar thanani police. Patimungno twiwi Panisagar thanani OC sawi khna rwkha. Salbrumni hai kheno sangrong sal horobo Aguni Pasha Naka point no routine checking khlainani bagwi ongkhormani Panisagar thanani police. Abai jorao borokni thani kaisa huijak koktwma sopaijak tongmani khungsa scooty malkhung bai khe brown sugar tubuwi Bechar phaising thangwi tongo hinwi. Abai koktwma mankheno a naka point no nasomwi tongmani Panisagar thanani police. A koktwma manjak tongmani hai kheno khungsa scooty malkhungno nugwi mankha police. Aboni yagulono a scooty malkhungo naitugwi mankha kaisa chisa kupulung drugs kotra, kaisa keypad mobile phone. Paithago a drugs baniya khlainaino bo arrest khlaikha police. Bini mung Abdul Khalik. Paithago a scooty malkhungno bo seize khlaiwi thanao twlangwi thangkha Panisagar thanani police. Khalek, ওর বাড়ি মঙ্গলখালী, ওয়ার্ড নাম্বার 2, যা সে বলল আমাদেরকে। আজকে আমরা routine vehicle checking নাকাতে, তখন একটা ইনফরমেশন আসে আমাদের কাছে যে একটা ছেলে ফালানা ফালানা কালারের স্কুটি দিয়ে আসছে, পেচারতল সাইডে যাবে। তো সেই মোতাবেক আমার একজন অফিসার, এসআই অনিমেষ গোপ, উনি এখানে আমাদের ভেহিকেল চেকিং করার সময় ওকে আটক করেছে এবং ওর সাথে কথা বলার সময় বুঝতে পেরেছে যে ওর কাছে এরকম কিছু সাসপেক্টেড জিনিস আছে এবং তাকে জিজ্ঞাসাবাদে সে স্বীকার করেছে তার কাছে নার্কোটিক আর্টিকেল আছে। পরবর্তী সময়ে আমরা এনডিপিএস এর রুলস ফলো করে ওকে সার্চ করেছি, ওর স্কুটার সার্চ করেছি এবং 81 প্লাস্টিক কন্টেইনার পেয়েছি, যার মধ্যে suspected brown sugar ছিল। টোটাল ওয়েটটা কত? শুধু ব্রাউন সুগারের ওয়েট অ্যারাউন্ড 2 গ্রাম এসেছে। আর প্লাস্টিক কন্টেইনার সহ এটার ওয়েট অ্যারাউন্ড 20 গ্রাম এসেছে। ওর সাথে স্যার, স্কুটি আটক করতে একটা স্কুটি ছিল, ওই স্কুটিটা আমরা আটক করেছি। আর ওর মোবাইল ফোন, যেটা কিপ্যাড মোবাইল, জিও ভারত, ওটাকে আমরা সিজ করেছি। স্যার, ওটার মোটামুটি কালোবাজারি মূল্য কত হবে? কালোবাজারি মূল্য মোটামুটি 10 থেকে 15 হাজার হবে। Paithago Abdul Khalikni mungwi Panisagar thanao NDPS tei kerongo khlaijak kha FIR. First lo remand sanwi bono Hakor Dorbar nogo tisakha Panisagar thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Panisagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.